Kamisaki jilata René, aski jayp'ukipan. Bien, jilata Freddy, también hermana Walik, hermano, Carla. Jallallt'atata. Jumanakar primer lugar arunt'axsma, ¿no? Jilata y kullaka. Y taqpacha radio akan irnaqt'apxta ukanakar arunt'awayä jilata kullaka, ¿no? Walik, jilata René, jallallt'atata, kunjamakiskis khaysa markaman? Bien, khaysa markanxa, provincia Pacajes, como Chipanamay, uksa tuqun Pachamamas kusakrak qurpxatt'asipkarakit, ¿no? Wali aski kusiskay. Niyapini hasta umatas q'al wañantxapxayät, llakthapisxapxayät. Entonces, uka siempre ayunonakar mistapxt comunidad, uka arrepentimientopiwa nanaka ukham jayas purxatt'awaraki, ¿no? Uka nanakatak alegría, ¿no? Waliki, waliki, hasta jilat kullakanakas k'uchisipacha, ukat ukakipkarak uywanakasa. Uywanakas kusist'arakiw, ¿no? Pero a veces uywanaka wañapast manq'asixan, chach'uxñapast, ay, ukanakar yast chhuktasin qarixapxakirakitu. Sí, pues, pero ukhamay, ¿no? Ukhamay sarawisax, ¿no? Ukhamay sarawisax jilata, ¿no? Entonces, ukatjamama visit'iri nakar purt'aniwayta jilata kullaka, ¿no? Walik. Kuna amtäwimpis purt'aniwayta? Y bien, jilata kullaka, naxa mä amuyt'äwi, y nanakham mä pensamient'amaxa. A veces llakisiñjamawa, aka jiwasa Qullasuyu markasan, Bolivia markasan, ¿no? Jichhürunaka, aka maranaka, wali ch'axwäwinakaw uñstañ munxa, ¿no? Jiwaskam uñisisiñanakaw utjawañ munxa. Taqatasiñ. Taqatasiñ. División uka wal utjawayxi. Ukhama. Ukatjama anchhit aruskipt'awañ munt jilata y kullaka. Ya. Cuestión de anchhit sañäni, Bolivia markasatxa, divisionax utjawiwa derecha, izquierda. Ukat utjawarakiwa en provincias. Provincianxa igualarakiw división utjawi. Ayllus y markas y comunidades ukanakas utjawarakiw. Kunat. Tal vez a veces liyt'asiñ yatxtanwa, amuyt'asiñ yatxtanwa, jani suma chiqaparu irptasiwañ yattanti. Uka wali llakina aka comunidad tuqan uñakipt'atarak, ¿no? Kunats na arst'awañ muntxa, por parte de organización. Utjiwa pä organización. Uka dividjt'atjaman, ¿no ve? Organización CSUTCB. Organización Jach'a Suyu Paka Jaqi. Y ukar todavía utjaskakiwa organización Jach'a Suyu sindical originaria. Kimsa kast puntut na arst'awañ munt. Ukar jumanakas analiskipt'apxarakisma kullakas jilatas. Kunats na ak arst'awayta. Jiskt'asiwixas utjarakiwa. Khitisa Gran Tawantinsuyu, Jach'a Suyu nación Paka Jaqi, Qullasuyu marka, Chinchasuyu, Kuntisuyu, Antisuyu, Intisuyu ukapachatan. Khititans. Uka wali jiskt'asiwi kullak jilata. Entonces, ukapi jiwasaxa, jani suma sarxarutaki utjiti. Akana pankanakansa qillqt'atarakiw, hermanos. Na jiskt'asiwixaxa, khitis uka milenariapach. CSUTCB, Sindical Único de Trabajador Campesino, uka milenariapachati. A ver, kullaka, a ver, jilata, amuyt'ana. Sindicalismo ukhama. Sindicalismo ukax milenariapachati, jilata, kullaka. Jani milenariakiti. Si, a ver, sindicalaxa kuna marats uñstawatan. Uñstawatanawa desde 1952. 52. O todavía nayraqat. Entonces, ukapacharakiwa autoridades originarias utjkan ukxa allintawapxix. Khitinakas uka españoles. Españolanakan ukaxa organizacionapapi jilat. A ver, primer mara tataxana parlt'askirin, tataxa ukham parlt'askirin, jupas cargonaks lurawarakin. Primer mara haciendan janich, hacienda apnaqawapxäna. Khitis apnaqawanxa, eran los españoles. Españoles. Cha uka hacienda apnaqawitatxa, khitis uk liberawarakistu. Uka pach mara, a ver, sañäni, uk sañänixa. Kuns uka jilata españolanakax organización apnaqawanxa, estructurax kunjamansa, apnaqawapxänwa originaria. Estructurapax kunansa, jilat jilaqat, mallku jilaqa. Mallku. Ukanay, janich kullaka, jilat. Entonces, ukanxa, cuando Víctor Paz Estenssorox liberawixa, aka indionakaxa qillqt'asiñ, luyt'asiñ yatiqawixpan sas liberawixa, ukhati aptawixtana, cuando escuelanakas uñstawixarakixa. Ukhatxa, yast comunidadanakat alispayxtanxa uka español hacienda jaqinaka, patronanaka, jupanaka reyechin, uraqisatxa, ¿no ve?, Qullasuyusat. Y ukhatxa jupanakaxa, kuns amuyawapxix. Aka indionakax jiwasarux chikut punt amnaqarakistan, jiwasax kamisati jupanakar amnaqtanxa ukham. Jichhaxa ak kamacht'añänis. Tiyay nocheki jupanakax ley apsuwapxixa, kamsawapxisa. Bueno, aka indionakaxa jiwasjama traje uskuntasipxpan, jiwasjam cargos utt'ayara. Organización sin reforma agraria sindicales. Estructura kunas, kuns utt'awapxixa, estructurapaxa secretario general. A ver, general kawkhatas, a ver. Arquiripaxa relación, acta. Ukanakxay utt'awapxi jupanakax. Entonces, jupa kastarupi jaqkatawistux. Entonces, jiwas cargokxa allintawapxipin. Ukata, ukat jilata, jichhaxa Evo presidente mantawixa, jupapi aka jaktawarakix, pero utjarakiw procedimiento, kunams aka indígena originaria jaktawaspa ukax utjarakiw jilata, ¿no? Entonces, ukan jilata, a veces ukanpi q'ala, q'ala pantjasiwix, q'al umak, jaqinakaxa, umarutjamaki sarnaqxtani, ¿no? Kunayman amtani. Janiw mä arst'iriruxa, jaysirjamapkit, sino juma jumal arst'asa sawapxix. Entonces, ukatjamaw jilata nayaxa, a ver, radiot, a ver, arst'aniwiya nan amuyuxa. Ukat jutawit, ¿no? Ukataw jilata, a veces llakiskaya. Entonces, incluso apkatawapxi, nuestro Tupac Katari Bartolina Sisa. Khiti laykus ukax, a ver, kullak chhaqhawi jupanakax. Jiwasan Qullasuyu markasat, jiwasan uraqisat ch'axwasaxay, pusi caballompis ch'iyjasiwichix. Cha uka Tupac Katarxa, apkatawayxapxiwa sindicalista uksa. Ukhama. Y campesinonakas jiwas kastas uka Tupac Katari jiway ukhamaru amuyasiwixi. Antisansa, khursa tuqunakar, t'amachap ukanakas partit jiwkas Tupac Katari, ukham amuyasiwixi, jilata kullaka, ¿no? Entonces, ukawa nan amuyt'awixa, pero aka kaymit'asispa, wal amuyt'as. Walik jilata René, kuna, a ver, juma, qhip qhipa arunaka kamst'awayasmas akhama, yasta uñch'ukisiwin t'axtawinaka utji, maymaya tuqinakana, jilat kullakanakaru. A ver, na jilata kullak sawiristu. Aka jilatanakaru amuykipt'asxañäni. Kawkhans nasiritans, kunjam nasiritans. A veces, a ver, campona nacisawa akaru purt'anipxi. A veces kawki yaqha nacionanakaru sarxapxi, o Santa Cruz, ukan tuqunakar sarxapxixa. Jupanakaxa janis campon naskas ukham jupanakax amuyasiwixapxarakpi. Janiw uka utjañapakitna, uk sawirista jilatanakaru amuyt'asxañäni. Incluso aka organización tuqut jilatanaka. Cuando anchitaxa personería jurídicas utjistuxa, sindical tuqumpi utjaski. Estatuto, reglamento interno utjixa, sindicalista tuqumpiraki utjaski. Ukatpi jilata Camacho, Murillo ukanakax arsuwapxiritpaxa, waranqa, waranqa jaqinaka Bolivia markax nanakarux apoyasipkit. Si tienen razón, pues, jilata, ¿por qué? Están llevando sindical, ukatjama uka, ukham arst'asiwi, wali jach'at arsup jupanakax. Entonces, ukhampiniski jupanakar wali apoyatjama ukhampi. Walik. Na uk sawirist jilata, walik, hermano. Amuykipt'asiñäni, ullakipxañäni, verdadar sartañäni, sas na sawiris jilatanaka. Walik. Kunakiti jiwasan Constitución Política del Estado qillqt'ata kimsa artículoxa, ukaru katxart'asis sartañäni, sas sawiris jilata kullaka. Muchas gracias, hermano. Entonces, na uka tukt'ayirista, tal vez arumt'asawarakirista, a mi esposa Hilda Mamani, a mis hijos Wilson, Luz Maribel y Elif. Jupanaka taqpach familia Colquenakar arunt'asi. Walik, walik, también hermano. Comunidadanaka Chipanamaya, Jirapi, jupanakas arunt'awaya jilata. Muchas gracias, hermano. Tiempo takxat'arakchi, pero jilata, uk analiskipt'arakiñän mä periodistanakjam jumanaka. Ukhamaw, hermano. A ver, uka arsuwixax chiqpachati, ukhamaw. Wax pantjasiwarakchi, jumanaka uk analiskipt'arak. Walik, hermano. Jallalla, jilata René.